Mhlabelelo ngithatha nje kabuhlungu kakhulu ngidlule ezintweni ezinzima kakhulu. Kunento engingakazange ngike ndizithethe ebantwini kodwa nakwazi ukuzithetha kumama uMadlala. Amen. Umuntu niyambona nje ngathi wonwabile kanti kunezinto ngaphakathi ezithini zimndla umuntu zimngceliwe. Khona ke ngiculo lamachechi lithi xa ukutsha bundihenda xa umhlaba uphithizela. Aphinda abuye nomama onizalayo wathi esandleni uyandazi Nkosi yami andinanto. Igama ngolithando undikinda ifani. Ndibuya kula mhlaba unengca ke bethuna kula mhlaba waseMthatha ilali yasesibangweni. Enzeka ke ngenye imini nami ndathola igama lamagama. Kwakunzima bazalwane kodwa ndazixelela ukuthi yazi namhlanje my life will never be the same again. Amkela uYesu. Ngasindiswa. Wabuya utata wazothi hayi make sithini ngoku make sisuke ku-grade 1. Ndicinga ngo ndikwi-grades yama-grades nami ndiyakholwa ngoku. Ndiyakholwa bazalwane. Izwi nje ndizolibeka liphaka kula ncwadi ka-Isaiah chapter 40 verse 31. Esilungu ke lithi they that wait upon the Lord shall renew their strength. Xhosa ke ndisifundile kodwa ukufunda bethuna ndingomuntu ogood. Ndizawuzama ke phaa kula verse 31. Ithi ke bona abathembele kuYehova bayakuhlaziyeka emandleni benyuke ngamaphiko njengenkosi. Bayakugidima bangadinwa bahambe bangachafi. Kunezinto ke ndithi ndidlule kuzo bethuna kodwa ke ndithe ndathi ukwamkela kwami uYesu zithe zifika izinto zifika zibethe abantu benkosi ziwele ngale ecaleni. Andisevanto ngoku ngoba yena usoloko njalo uYesu ehamba nami ngalo lonke ixesha ndihlala ndisemandleni. Kumnandi ke nasemsebenzini kuthiwe lowa. Ndithi noba ndifikile ekhayeni kulo nkosikazi kuthiwa lowa wento ezisweet umkhwenyana ngoba kaloku kunento endingazityiyo mna ngoba nathini ndakhetha igama lamagama. So kuye xa kufikwa phaya kuthiwe hayi masiyocela into ethile kuthiwa hayi kumkhwenyana. Umkhwenyana ngowento ezisweet ngumuntu wedrink. Idrink etheni ke eyakho umzimba. Ndizama ukuthi bantu benkosi ndiyabulela. Ndithapha ekseni ngosiza ngapha kuSibari kwicawe edlulile. Esibari niphantse neva into enkulu. Bantu benkosi niphantse in fact benibandakanyeke ngozini kulo N12 esihamba kuye lapha eWitbank. Imoto kunenkungu xa niphuma uhambe inkungu imani iphela niyayibona xa iqala inkungu. Kunomfana ke othe wacela ilift ngalemini. Xa ndifika ke siphuma singene kwi-freeway. Imoto ihamba 120 kilometers per hour. Azothi hey bawuchase ndicela mani kawundikhiphele eliphephe esingena ngalo lilapha efonini. Uthi mawungena egateini bayalifuna ke every day makungama weekend. Thenje mani khupha ifoni ndizozama uyivula. Athi uBennett Luthando nayi imoto. Ngithe ndithi hepu bantu benkosi nayi imoto phambi kwami. Imile kwi-first lane. Ayihambi imoto imile. Ndiyiphephe ke imoto. Iphume imoto xa kufuneka ndiyibuyisele endleleni futhi kwilo lane ke ngoku imoto seyihamba ngecala.
Ndithi Bennett ayifuni uma le moto. Kodwa namethembo waseCalvary. Imoto ifuna ukuphuma iye kwi-oncoming cars. Ibuye imoto. I-enda pheze ihamba ngomva ndibheke eWitbank njengoba bendisize eGoli. Ama-brakes ndiyapompa awakutsho next. Kwafika into ethi ngaphakathi ngegama likaJesu. Ithe imoto uphuma kwayo kwiside la kwa left njengoba ndisize kwiside la kwa left kwi-low lane yabe seyihamba ngomva yema. Uma kwayo imoto khange ibe na next. Ndizama ukuthi uYesu uyaphila abantu benkosi. Ndimbonile ehamba nami ezintweni zonke. Ndithi xa ndilanda ndibona uba mina bengameli ba ndiyaphila. Kwakumele uba kukhona ixesha apho kwakumele uba ndifike ndathatha ubomi bami. That's why ndithi umuntu nimbona ngathi yonke into all is well. Kodwa ke ndithe ndisofundiswa. Ndiqale ngapha kwiGenesis ndiyeza nalo. Ndangena kwi-Exodus. Ndafumana uba la kwi-Exodus, hey, amaSirayeli amhlupha uMoses. Uthe sekawelile umfula ilwandle olubovu. Bamhlupha kodwa sebebonile uba hey nayi picture ngokuba usikhuphile ezweni lokukhoboka. Siyayibona indlela engcwele naye. Kodwa bamhlupha. Ndithi ke nakuni ke bantu benkosi uYehova masimhlupheni. Asimhlupheni ngezinto zonke. Lutsha hlukana nezinto ezirongo. Lutsha nditshona kulo wami ke ngomntwana endize naye hlukana nezinto ezirongo. Ayikho enye into enceda umuntu ukuthi ube sekutwenini ube sekukholweni lukaYesu Kristu. Amen.